מיר זענען אלע כל השביעי. און וועט פארשטיין אז דאס מיינט מען אים אליין. צו צבאות השם. חודש ניסן לגבי שאר חדשים. צו דידן נצח איז דאס דער נצחון פון דעם רבי'ן דעם שווער. און טוט אלץ וואס איר קענט און זעט אראפברענגען משיח'ן תיכף. היינט דער יום הולדת, היינט דער יום הסתלקות פון אהרן הכהן, ווי ס'שטייט אין חומש, איז דאך זיכער אז וואס שטייט אין אגרת הקודש אז כל פעולתו אשר פעל כל משך ימי חייו, וואס פעולת אהרן איז דאך געווען פארבונדן מיט ברכת כהנים, וואס דאס איז כולל כל הברכות כולם, און האט אויך די מעלה פון תפילה וואס טוט אויף א דבר חדש, מה שאין כן ברכה איז מער ניט ווי ממשיך ממקורו און מברך ביז למטה מטה, מה שאין כן תפילה טוט אויף א דבר חדש און האט אבער הגבלות לפי השתדלות התפילה, מה שאין כן ברכת כהנים וואס האט ביידע עניינים, ובפרט אין יום ההסתלקות שלו איז דאך דאס ביתר שאת וביתר עז ביז והוא העיקר, אזוי ווי ס'איז דאך פארבונדן, אהרן איז דאך פארבונדן מיטן גואל ראשון וואס דאס איז דאך משה רבינו, און ער איז דאך געווען והיה לך לפה, אז ער האט ברענגט ארויס בגלוי ביז בדיבור ממש די עניינים פונעם גואל ראשון הוא גואל אחרון, זאל דאס זיין בפשטות ולמטה מעשרה טפחים, ותיכף ומיד ממש ומתחיל ביום ההילולא שלו, און דער ענין הצדקה זאל עס נאך מערער מזרז זיין און ממהר זיין און אראפברענגען בפועל ממש. דבר אל אבינו משה לאמר דבר אל אהרן ואל בניו לאמר כה תברכו את בני ישראל לאמר להם יברכך אדוני וישמרך יאר אדוני פניו אליך ויחנך ישא אדוני פניו אליך וישם לך שלום כי תמוס קרב בני ישראל ואני אברכם. עס שטייט אויפן אריזל אז בשעת האט זיך געפעלט איז געווען די הסתלקות פון דעם רמק פון ר' משה קורדובירו בעל פרדס רימונים האט ער געזאגט אויף אים דעם פסוק אין הספד דעם פסוק אז תלית אותו על עץ איז תלית אותו על עץ אז דאס איז פארבונדן מיטן חטא פון עץ הדעת, און דערנאך איז במילא איז דערפאר אנגענומען ביי כמה וכמה אז בשעת ס'רעדט זיך וועגן אריזל אליין, וועגן זיין הילולא, איז האט ער אליין שוין אין דרוף אויכעט געזאגט דעם ענין פון זיין אייגענעם אויכעט הספד, בפרט נאך אז דער רמק, די ספר הרמק דער עיקר ספרו איז דאך פרדס רימונים, כאטש אפילו ער האט נאך ספרים אין קבלה, און דערנאך איז דאך בהמשך לזה איז דאך דער ענין פון עץ חיים, דער ענין פון די סדר ענינים וועגן וועלכע ס'רעדט זיך אין ספר הפרדס, ווי ס'ווערן נתבאר אין עץ חיים פון דעם אריזל ותלמידיו. בנוגע ווי די זעלבע עניינים נאר ווי דאס איז על פי קבלת האריזל, האט דאך דאס א המשך און א שייכות, ובפרט נאך אז מ'איז דאס מקשר מיט דעם ענין פון צדקה, וואס צדקה איז דאך בכלל פארבינדט זיך אלע עניינים פון קדושה צוזאמען, על אחת כמה וכמה עניינים פון פנימיות התורה, על אחת כמה וכמה וואס איז פנימיות דפנימיות התורה, איז דאך דא בערך זה אויכעט ווי פנימיות התורה איז מתבאר אין פרדס אין ספר הפרדס, און די פנימיות התורה איז דערנאך נתבאר אין עץ חיים אדער פרי עץ חיים אין כתבי האריזל, איז דאס אויך על דרך פון פנימיות דפנימיות, ממילא האט עס א שייכות מיוחדת צו דעם ענין הצדקה, ובפרט נאך אז צדקה איז דאך מקרבת את הגאולה ביז בפועל ממש, איז דאך פנימיות התורה הפצת המעיינות חוצה, איז דעמאלט ווי קאתי מר דער מלכא משיחא בפשטות, דער ענין פון גאולה האמיתית והשלימה. Also specifically for the children to grow in Chassidishkeit and to do well in yeshiva for the Every one of us is progressing, spreading Yiddishkeit in a Hasidic way and expecting the Mashiach Tzidkeinu בקרוב ממש. מען גייט אלע צוזאמען, בנערינו בזקנינו בבנינו בבנותינו, מיט שלימות התורה ומצוותיה ביז אין אן אופן פון עשירות בכל זה, און צוזאמען בארצינו הקדושה ארץ אשר תמיד עיני הוי' אלקיך בה, מראשית השנה ועד אחרית שנה, און דארטן גופא אין הר הבית, און דארטן גופא אין בית הבחירה, אין מקדש אדני כוננו ידיך, און מען טוט עס אין אזא מין אופן כאמור בשמחה ובטוב לבב, וואס שמחה איז דאך פורץ גדר, איז אף על פי וואס מען זאגט דעם לשון אז מען גייט, מיינט מען דאך דאס להדגיש בזה, ניט דווקא וויפיל ס'דארף געווערן דורך גיין ברגל גשמי, נאר להדגיש בזה דער ענין פון גיין הליכה אמיתית, אז ס'ווערט א שינוי עיקרי פון דעם מעמד ומצב לפני רגע זה, ביז דעם מעמד ומצב אין דער רגע אז ס'קומט משיח און מ'גיט א קוק שטייט מען אלע צוזאמען מיט כלל ישראל אין דער מקדש אדני כוננו ידיך מיט דער עשירות און שלימות פון אידישקייט און פון אידן און פון תורה און פון כל העולם כולו.